Pahlawan tidak dikenal goresan tinta Toto Sudarto Bachtiar. Sepuluh tahun yang lalu, dia terbaring, tetapi bukan tidur saya. Sebuah lubang peluru bundar di dadanya, senyum bekunya mau berkata, kita sedang perang. Dia tidak ingat bila mana dia datang. Kedua lengannya memeluk senapan. Dia tidak tahu untuk siapa dia datang. Kemudian dia terbaring, tapi bukan untuk tidur saya. Wajah sunyi setengah tergundak menangkap sepi pedang senja. Dunia tambah beku di tengah derap dan suara menderu. Dia masih sangat muda. Itu 10 November, hujan pun mulai turun. Orang-orang ingin kembali memandangnya sambil merangkai karangan bunga, tapi yang nampak wajah-wajah sendiri yang tak dikenalnya. Sepuluh tahun yang lalu, dia terbaring, tetapi bukan tidur sayang. Sebuah peluru bundar di dadanya, senyum bekunya mau berkata, aku sangat muda. Seribu 1955.